Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wa zainil asfiya sayyidina Muhammadin mujtaba wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yaumil liqa, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah wa syukurillah. Banyak-banyak kita bersyukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala karena kita dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pada subuh kali ini untuk menyembahnya. Diberi Tuhan, diberi oleh Allah Ta'ala taufik, diberi Tuhan hidayah, diberi oleh Allah Ta'ala kekuatan iman, sehingga kita bisa melangkahkan kaki menuju masjid yang kita cintai ini, Masjid Babur Rahmah, untuk sama-sama kita melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita menambah-nambah ilmu pengetahuan kita, menambah-nambah amal kita itu duduk beriktikaf pada ini masjid sampai di waktu isyraq, yang mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, "Man shalla subha fi jama'atin, summa zakarallah," kemudian dia berzikir, siapa yang sembahyang subuh berjamaah kemudian dia berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai waktu isyraq, kemudian dia sembahyang, maka seakan-akan dia berhaji yang sempurna, yang sempurna, yang sempurna. Inilah ujar ulama adalah hajinya orang miskin, ialah di antaranya sembahyang subuh berjamaah sampai dia sembahyang isyraq. Maka ketika kita di hari kiamat dilintangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pahala bahaji saban subuh, saban hari bahaji misalnya, atau paling kada subuh setiap dua kali seminggu tulak, subuh Jumat lawan subuh Ahad, itu nang kita sembahyang isyraqnya ke kali setahun, kali berapa tahun sudah, Masya Allah. Kada menyangka tu pang sudah, mesti kita akan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena kita badiam di tempat nang ada orang nang mengadakan haji tiap minggu. Ditambah lagi ujar Sayyidina Ibni Abbas radhiyallahu an, "Al-jum'atu hajjul masakin." Sembahyang Jumat itu adalah hajinya orang miskin. Nambah-tambah pulang hari ini hari Jumat. Sembahyang Jumat pulang, berarti kita hari ini dua kali bahaji. Kalau kita melihat kelebihan itu. Nah, memang kelebihan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini sedikit begawi upahnya ganal. Itu sudah ditentuakan Tuhan mulai di zaman Nabi, Nabi Isa, Nabi Musa dahulu sudah dipadahkan Tuhan bahwasanya di antara gawian kita umat Nabi Muhammad itu inya sedikit begawi, sedikit beramal, upahnya berlipat-lipat. Nah, di antaranya hari-hari istimewa, malam Jumat, siang Jumat, ini sama dengan kita beramal 70 kali di hari lain. Itu luar biasa itu. Nah, makanya kita wajib bersyukur lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala apabila kita itu diberi taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga kita kawa maamalakan nang apa jar Nabi tadi itu. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kita menyambung dari pengajian yang minggu lalu, firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Laqad manallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin." Sungguh, ujar Tuhan Allah Ta'ala nih, sungguh memberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala atas orang-orang yang beriman ketika dibangkitkannya, diutusnya seorang rasul daripada golongan mereka, yang mana rasul itu membacakan ayat-ayat Allah, membersihkan mereka dari segala dosa-dosa. Artinya apa ya? Dahulu kita sejak hanyar Nabi nih kadada, gawian kita nih siang malam badosa ai. Jakanya kadada Nabi tuh, maka semua gawian-gawian kita ini bergelimang dengan dosa. Nah, sekarang kadada nabinya sudah. Jakanya kita tuh kada baisi guru, insya Allah kita gawian kita ini banyak luputnya pada salahnya. Kanapa ya? Karena kita kada tahu. Kada tahu nang mana nang baik, nang mana nang buruk. Lalu dengan adanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita kawa menghindari dosa. Amun bagawi dosa jua, ada kita diberi oleh Nabi amaliyah-amaliyah, penghapusnya tuh nah ada. Rundapnya tuh ada baisi. Jadi biar kaya apa haja banyaknya dosa orang baiman, tapi inya ada bisi penghapusnya, salamat haja kenanya di akhirat tuh. Kanapa yo? Barakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coba orang tuh kada bisa balalajaran, nah, ya pulang nih. Coba orang tuh kada bisa pangajiannya lah, lihati ja gawiannya tuh. Kada tahu ai, kada balampu. Urang kada bailmu seperti urang kada balampu. Haram kah halal kada tahu ai, yang penting jadi. Nah, itu pang istilahnya. Tapi kalau kita ada ilmu, ilmunya ini daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pulang. Di mana kita tahu ilmu kita daripada Nabi? Kita baguru jua kepada guru kita. Guru kita ini kepada gurunya, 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 terus bersambung lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, jar urang tuh dalam dunia pesantren tuh besanad. Ada silsilahnya kan, beliau siapa, guru si anu, oh gurunya tuh harat tuh bahari, nah gurunya tuh murid guru si anu, tuh wali tuh ja. Terus betingkat tarus tuh kawalian-kawalian orang tadi. Nah, kita ini walaupun kada wali, parak sedikit lagi beres ke atas sudah, parak wala sudah. Tapi kita bapingkut lawan urang nang pernah bapingkut lawan gurunya tadi nih. Nang gurunya itu mungkin aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kita wani meyakini ilmu nang kita sampai itu adalah ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, amun belajar misalnya anu jus bos ya, gurunya sanadnya ke mana, ke Israel sekalinya. Sidin kuliah di anu di Israel tuh ja. Nah, itu tahu aja sudah gurunya sudah. Paulus Juventus tuh pang sudah. Nah, kada tahu kita apakah bujur atau kada nang disampaikannya. Nah, jadi kita ini Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam membersihkan kita daripada segala dosa. Nah, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin. Dan sebelumnya, ujar Tuhan, kalian itu manusia barataan nih, orang beriman tadi ya jua, min qablu, sebelumnya napa? Lafi dhalalim mubin, sungguh bujuran, dasar bujur, sesat yang nyata, jar Tuhan. Kan sebelum Nabi lahir, zaman jahiliyah ngarannya. Nah, orang kaya apa aja manusia di situ rusak barataan sudah. Dengan adanya Rasulullah sallam, Nabi kita ini malajari tunggal di kita berapa tahun di Makkah ya? 11 tahun ya. 13. Nah, 13 tahun di Makkah. Di Madinah 10 tahun. Nah, urang nang kampung saurang nih, Nabi kita nah urang menyembah patung, asalnya menyembah berhala, kemudian pulang sesajian macam-macam, itu nang diubah dahulu, dibersihkan dahulu. Belum sembahyang, belum lagi. Imbah itu 3 tahun lagi Nabi kita hijrah, hanyar perintah sembahyang. Nah, jadi orang-orang nang Islam nang dahulu, nang awal-awal dahulu tuh nang kada basasambahyangan, ya kan, mati inya, tapi inya berislam sudah, artinya di la ilaha illallah, qulu la ilaha illallah tuflihu, ucapkan la ilaha, imani Allah itu Tuhan, kada ada Tuhan selain Allah. Nabi aku ni Nabi Muhammad sebagai utusan Allah. Itu cukup sudah. Bulik inya ka rumah, mati, masuk surga sudah. Sembahyang kada, puasa kada. Kenapa yuk? Karena memang belum ada perintah itu lagi. Perintah puasa itu pun adanya di Madinah. Jadi orang-orang Makkah nang sudah nang badahulu macam-macam, dipukul orang, dibunuh orang, macam-macam. Nang buhan orang Islamnya nih. Nah, itu selamat sudah. Itu awal-awal Islam. Mun wahini kada sembahyang, awal-awal Islam jua lah. Lawas sudah orang sudah. Kada boleh lagi kita badalil nang kaya itu, bahari pang ja zaman jahiliyah tu kada basembahyangan. Nah, itu dahulu. Artinya belum sempurna lagi. Sekarang Islam sudah sempurna sudah. Ujar Imam Ahmad bin Hambal, seandainya tuh lah, laula hadzan nabiyyu lakunna majusan. Seandainya kadada ini nabi, pasti kita ni majusi sudah. Seandainya kadada nabi, bisa kita jadi orang Nasrani sudah. Ada kita di Indonesia pang, seandainya kita ni kadada nabi di Indonesia nih, bisa jadi kaharingan kita. Apa agama kita sebelumnya? Nah, yaitu julun tuh artinya napa ya, menyelamatakan banar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu. Nah, makanya wajar aja tuh kita bila bulan Rabiul Awal tuh lah, balain suasananya tuh, rasa ada kegembiraan, dan harus ada gembira, wajib kita perasaan tuh senang. Senangnya apa? Karena kita ini termasuk orang nang beriman itu tuh nah. Larang ya, tuh larang banar, iman tuh larang banar, hidayah Allah tuh larang banar. Bila sudah kita dapat hidayah tuh kita jaga lagi sudah. Jangan sampai kita jadi orang nang menghalang hidayah pulang. Orang sudah rajin, sudah sembahyang, apa sembahyang situ jam apa ini, kan jangan lagi sudah. Orang sudah handak ke masjid, jangan sampai orang kada jadi ke masjid gara-gara kita misalnya. Jangan sampai itu. Artinya apa ya? Pokoknya bila ada orang sudah berbuat baik, kita dukung orang berbuat baik itu sudah. Supaya apa ya? Supaya selamat barataan dunia akhirat aja. Ya. Jangan kita aja tuh surangan masuk surga ya lah. Harus bebawaan dan kita dukung pulang. Nah. Qala Abu Bakr, qala Sayyidina Abu Bakrin ibni Tahir rahimahullahu ta'ala, "Zayyanallahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bizinatir rahmah, fakana kaunuhu rahmatan, wa jami'u syama'ilihi wa sifatihi rahmatun alal khalqi, faman asabahu syai'un min rahmati fahuwa naji fid daraini min kulli makruhin." Ujar Sayyidina Abu Bakar bin Tahir rahimahullahu ta'ala, menghiasi Allah Ta'ala akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dengan perhiasan rahmat. Maka semua apa nang di diri Nabi itu jadi rahmat. Semua sifat-sifatnya, semua kalakuan-kalakuan Nabi jadi rahmat atas semua makhluk. Faman asabahu, siapa nang dapat sesuatu daripada rahmatnya, fahuwan naji fid daraini, maka dia adalah orang yang selamat di dunia sampai akhirat. Min kulli makruhin, daripada tiap-tiap yang dibencinya. Artinya, bila kita tuh lah sabuting haja manuruti Nabi, itu rahmat sudah. Itu kita diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa haja dari segi mana haja, cuma nang dibulihakan pang lah. Amun nang bini sambilan misalnya, rahmat jua tu jar. Itu malabihi ngarannya. Disuruh ampat aja. Saikung gin kada habis lagi, ya Allah. Nah, di dalam diri Nabi sallallahu alaihi wasallam ini dihiasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan rahmat. Arti rahmat itu tuh kasih sayang. Nah, mun urang tuh ngaran Rahmat, Rahmaniyah, Haji Rahmah, pina pamamaian tarus, ganti aja sudah. Muhammad Syaitan aja ini. Atau siapa ngarannya, ganti, kenapa ya kada sesuai. Itu jua Rahmat ngaran sin, cuma uma penampilingan orangnya pengasaran banar, kada cocok Rahmat. Rahmat tuh orangnya panyayangan, ya kada kasar. Dan itu adalah Nabi malajari itu sifat Tuhan dah. Sifat Tuhan tapi ada di diri Nabi dan boleh dipakai oleh makhluk, itu rahmat. Dan kita disuruh maumpati Nabi bersifat rahmat ini. Nah, maka siapa saja yang mendapatkan sedikit saja, apalagi banyak daripada rahmat Allah, daripada rahmatnya Nabi nih, maka dia akan selamat di dunia sampai akhirat. Artinya bila kita tuh manuruti, mamakai apa jar Nabi, jalannya jalan kaya Nabi, makannya kaya Nabi, bahiranya kaya Nabi, semuanya kita ada kita nih. Tangan kanan alhamdulillah makannya lah, kemudian pulang-pulang bahira tangan kiri pulang membasuhnya. Itu rahmat. Jadi rahmat di dalam diri kita. Artinya kita pacangan dirahmati oleh Allah. Kita pacangan disayangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bila orang itu dirahmati oleh Allah Ta'ala, jar sidin lah, maka orang itu adalah selamat di dunia sampai akhirat. Selamat daripada min kulli makruhin, daripada tiap-tiap yang dibenci. Artinya nang kita ni kada katuju, kada dapat kita. Nang kita nang kada katuju, kada bakal kana lawan kita. Nah, ini rahmat ini nang disebarkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu haja kita baisi sifat. Ya kita mahayal-hayal tu lah di masjid kita Babu Rahmah nih. Mahayal-hayal, mahayal-hayal artinya jakanya hari Jumat itu paling kada kita baju putih sabarataan. Nah, ya Allah. Jangan ada nang baju habang kita hari lain, baju hijau hari lain kita. Bila hari Jumat putih, oh, kaya alahan pada pesantren lagi sudah. Kalau orang pesantren itu lah baju putih itu wajar aja ya Allah. Inya memang didikannya kaya itu. Tapi kalau kita orang biasa, tapi kawa maamalakan sunnah Nabi nih, memutih hari Jumat misalnya, itu alahan pada pesantren lagi sudah. Nah, jua sejauh hari kita ini didikan para wali sudah. Didikan kitab kita yang kita baca, Sairus Salikin, Hidayatus Salikin sudah. Masjidnya didukung dengan AC, kemudian pulang nang dermawannya pulang kada asaan mengeluarkan duit gasan untuk kita barataan tuh, apalagi kurangnya kita. Handak nang apa lagi nang dicari? Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nikmat apa lagi nang didustakan lagi sudah? Nyaman. Makanan pulang kira-kira habis ini nih. Nah, pulang. Kira-kira aja, cuma biasanya ada pang. Hah? Luar biasa. Kita tuh tinggal duduk aja lagi. Ya, putih hari Jumat, hatibnya baju putih sudah. Amun urang nang kada tahu beilmu tuh wajar aja. Kita ini kan bagamat mengamalkan ilmu supaya dapat rahmat tadi tuh. Ya lah, supaya dapat rahmat Allah. Maka disayangi Tuhan kita, hajat-hajat kita dikabulkan Tuhan dan dihindarkan Tuhan daripada segala nang dibenci. Insya Allah kita sayakin-yakinnya bila kita mengamalkan apa jar Nabi ini, insya Allah dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dijaga Tuhan. Nah, ya mudah-mudahan takdirnya kita pas kayak itu ya Allah, kecuali dasar takdirnya. Bah, tu pang jar anu aja, karena anu aja, garing aja. Ya garing itu Tuhan berarti mahabisakan dosa. Bila kita tuh ada apa-apa misalnya napakah, tuh jangan kita suuzan lawan Allah. Itu adalah barataan hikmahnya gasan kita seorang. Ada tuh nang dibersihi Tuhan. Ada tuh. Nah, jadi urang beriman itu jar Nabi kita, baik kah, kada baik kah, tetap baik. Bilanya baik, bersyukur kita. Bila inya kada baik, bersabar. Maka sabar itu menaikkan derajat pulang inya. Maka bukan hanya derajat saja naik. Bila urang tuh lah dapat musibah, dapat garing ke apa, ke apa kah, lalunya bersabar. Itu ujar ulama mempercepat gantian. Kesabaran kita itu mempercepat gantian. Nya urang sabar pasti diganti sudah. Coba pasar tuh yang kebakaran, oh bahanyar ai pasar tuh. Baju kah hilang, pacangan menukar tuh. Ada aja duitnya. Kada kawa lagi yang menukar. Kadanya kada kawa hadangi aja, tatukar aja tuh. Memang kayak itu sudah janjinya Tuhan ya sudah. Tapi bila kita bersabar, bercapat, asalnya setahun kina jadi tahun ini. Nah, itu seperti mana? Nah. Ya, jadi luar biasa itulah rahmat Allah Ta'ala lawan Nabi kita nih. Disuruh kita ambil, kita umatnya nih ya, jadi nah, mun lain kita nih lah, siapa lagi nang maambil? Siapa lagi nang maamalakan apa jar Nabi, ya tinggal di kita nih, tinggal di kita misalnya. Handak kita hari Jumat pokoknya, nah, baju putihan ya lah. Nah, luar biasa tuh. Kita cangangi baju habang jua masih. Cangangi nah, cuma kada usah mencari-cari kesalahan urang pang ya lah. Amalakan, niat maamalakan bukan karena guru kada, tapi ini adalah karena Rasulullah menyuruh. Nah, itu. Kuku dipotong, bulu-bulu nang di bawah dicangkuli, ya lah. Nah, kada dicangkul, pancis barang nah, pus, langsung lubang, kutu-kutunya matian barataan. Nah, begaru, begaru, tarus hanya ada pimpijit lawan kutu dua ikung di situ bediam. Nah, 16 setengah tahun sudah. Sampai taka bawah bersambung lawan bulu burit sudah. Napa aja umanya pina kadap banar nanya. Nah, sunnah tuh lah, sunnah itu tuh mah kita hari Jumat nih hari istimewa. Jangan sampai kita menyamakan hari. Memang Nabi kan istimewa nih hari Jumat tuh. Ujar Imam Ghazali, hari Jumat itu mulai hari Kamis sore tuh sampai sore hari Jumat itu sudah bernilai hari Jumat sudah. Imbah asar hari Kamis tuh, itu Jumat sudah jar sidin. Maka bila orang meninggal dunia istimewa tuh malam Jumat. Tapi kada usah misalnya mati hari Rabu, hari Jumat menguburakan. Karas sudah sawat urang. Napa jarnya bagus di hari Jumat ya. Inya matinya hari Jumat. Dan kada kawa itu dikahandaki. Dan kita sudah mana pernah jua, belum anu, ini hari Jumat guru aja ulun anu, kapan aja sudah ulun handak mati hari ini. Kayak apa jua belum mati-mati lagi pian lagi. Kada kawa ya lah. Nah, itu istimewa, itu dari Allah Ta'ala langsung. Para ulama kan kada mesti hari Jumat ya lah. Hari Rabu macam-macam. Cuma bila kita itu mengamalkan apa jar Nabi, hari apakah, hari apa, hari apa, bagus saja barataan. Bagus saja barataan. Cuma bila inya hari Jumat tuh untung banar. Untung banar itu. Apalagi ngarannya untung makin ngaran sudah. Ada guru aja mati malam Jumat cuma imbah ka Pambatuan. Malam Jumat jua tuh jar, di atas parut matinya. Nah, itu lain namanya itu. Malam Jumat berhasil mengambil ayam urang macam-macam misalnya, pas ditumbak urang, tembak polisi kan misalnya, mati. Untung banar sidin tuh jar mati malam Jumat jar. Nah, matinya tuh mati napa dahulu pulang? Munnya mati sakit parut, mati biasa haja hari Jumat atau malam Jumat, dapat kelebihan jar Nabi kita napa? Ma min muslimin yamutu lailatal jum'ah au yaumal jum'ah au lailatal jum'ah. Tidak ada pada seorang nang muslim nang mati hari Jumat atau malam Jumat illa waqahullahu fitnatal qabri, kecuali Allah peliharakan daripada fitnah kubur. Artinya kubur ni kada memfitnah kita. Kada ada apa-apa dalam kubur no, siksaan macam-macam tu kada ada lagi sudah. Maka jar ulama bila dikubur ni selamat, selamat kan sudah. Itu nih kita yang takutannya tuh pian, kaya apa matinya nih nah, selamat kada? Rumah biar kaya apa haja ganalnya, bila sudah kita mati, bameter orang berapa meter aja. Tali pang tali itu, tali anu, tali japang ya. Kada, kalau misalnya orang sugih tali amas kada, tali japang jua sakalinya ukurannya dilabihi sedikit aja, sakilan aja pada kepala, batis sakilan, udah saitu ja rumah kita barataan. Nah, nang manantuakan maluasinya tuh nah, nang kaya apa? Ya gawian kita wayah ini nih. Mudahan sambahyang subuh kita diterima Allah Ta'ala ya lah, dan itu menyebab maluasi kubur kita barataan. Cuma jar sebagian ulama di antaranya tuh lah nang maulah kubur bahalus napa ya, menzalim, menyakiti orang, menyakiti hati orang, menyakiti hamba Allah Ta'ala, itu di antara sebab nang paling besar kubur tuh bahalus. Sudah halus, bahalus pulang. Nah, tapi mun kita wan manusia ini baik, kada pernah maani urang misalnya, aman dengan adanya kita nih, urang katuju. Awas, hati-hati sidin datang pulang jar, kunci kendaraan, hati-hati, awas jar. Hati-hati bila itu datang tuh jar. Urang barataan hati-hati. Nah, ini bahaya kita. Bahaya kalau kubur kita bahalus banar, udah halus, halusi Tuhan lagi. Nah, jadi kita tuh jadi rahmat kepada seluruh alam tuh aja. Nah, jadi itu nang di antara jalan penyebab urang nang kubur bahalus, sempit, nang diazab oleh Allah itu menzalim, itu paling banyak sudah, paling banyak di dalam kitab Al-Akhbar itu. Wal wasilu fihima ila kulli mahbubin faqad hayatuhu rahmatun wa mamatuhu rahmatun. Maka orang yang menyampaikan pada keselamatan dunia wal akhirah itu adalah hidupnya jadi rahmat, matinya jadi rahmat. Yaitu siapa ya? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya bila hidupnya kah, apalagi matinya. Lagi hidupnya itu jadi rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ujar Nabi napa? Hayati khairun lakum wa mauti khairun lakum. Hidupku baik bagi kamu, matiku baik bagi kamu. Artinya kita manuruti Nabi ini kada mesti kaya bubuhan nang di zaman Nabi bahari itulah. Kada ada lagi nabinya meninggal, sudah kada, nah, kada, tetap aja kita terusakan. Terusakan apa aja Nabi kita itu. Sembahyang berjamaah terusakan. Apalagi sunah-sunahnya. Ini kita alhamdulillah sudah mulai semingguan nih mulai bersalaman sudah. Terusakan. Jangan ragu-ragu lagi sudah. Cuma yang ragu-ragu basuh tangan imbahnya ya. Nah, salam-salaman. Karena ini adalah sunnah. Man tamassaka bisunnati inda fasadi ummati falahu ajru mi'ati syahidin. Siapa yang berpegang jar Nabi kita dengan sunnahku ketika rusak umat, ini rusak sudah mulai wahini sudah. Orang tapi handak maamal sunnah lagi. Kita maamalakan, diberi orang nang maamal itu seperti 100 orang mati syahid. Nah, siapa lagi kita maamalakan lagi? Mahadangi orang nang kada beilmu kah? Kada mungkin inya. Tapi bila kita beilmu, kita pang sudah berniat handak menggembirakan hati Rasulullah. Nah, jangan jadi penghalangnya kita. Ya, dusa gin, dusa gin. Surang sudah kada sudah, urang pulang ditangati pulang. Urang tuh handak menyumbang, dusa gin ja, 2000 cukup aja. Apa surang sudah kada memberi sudah misalnya, jangan kita kayak itu. Jadilah kita ini urang nang pendukungnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tunggal dikitan, tunggal dikitan. Memang ya, memang suasananya memang masih nang belum pas banar pang lagi, artinya 100 persennya tuh. Cuma ya tadi kita kalau kita kayak itu terus, kayak itu terus, misalnya ilmu kada hidup, jamaah kada hidup misalnya. Lalu amaliah-amaliah kita itu kurang banar, bukan iman saja, imun aja, iman gin turun jua. Nah, paling kada kita menambah-nambahi itu ngadikitannya lah. Manuruti sedikit kita handak menggembirakan, ya Rasulullah, inilah ulun handak berusaha maamalakan apa jar pian gitu. Insya Allah Nabi melihat aja, sampai aja kita ada aja malaikat-malaikat nang mahabarakan gawian kita lawan Nabi itu. Setiap hari malaikat tu manampaiakan nih si anu, si anu maanu pian nih, nama marambun pian nih, masya Allah. Senang banar Rasulullah. Jakanya tu lah melihat kita nih berhadapan bisa dapat hadiah kita. Kita nang sembahyang berjamaah nih. Karena di lain orang banyak aja nang belum berbuka lagi. Banyak aja lagi nang kada beisi masjid lagi. Nah, kita sudah alhamdulillah tu pang sudah. Mudah-mudahan barataan sehat walafiat ini. Qala As-Samarqandi rahimahullahu ta'ala, rahmatun lil alamin, yakni lil jin wal insi. Rasulullah tadi, jar Imam As-Samarqandi, jadi rahmat bagi sekalian alam, maksudnya kepada jin dan manusia. Bukan hanya manusia aja, jadi beradab, jadi bagus, berakhlak, macam-macam, tapi jin gin jua bersyukur jua ada nabi nih. Wa qila li jami'il khalqi, ada riwayat semua makhluk dapat rahmat Allah. Lil mu'mini rahmatun bil hidayah. Orang beriman rahmatnya dengan dapat hidayah, dapat petunjuk kita, dapat maumpati apa jar Nabi. Wa rahmatun lil munafikin, bang, lil munafik bil amani minal qatli. Orang-orang munafik pun dapat rahmat Allah jua dengan sabab Nabi Muhammad. Kenapa ya? Dia aman daripada pembunuhan, aman daripada terbunuh. Kalau misalnya orang munafik tuh dibunuh, kada, tetap aja kita kawani jua. Nah, itu rahmat jua. Jakanya di zaman-zaman dahulu orang nang malaini pengkhianat pang, orang munafik ini kan pengkhianat. Lain di dalam, lain di luar. Kalau di zaman dahulu pengkhianat ini tebas lehernya sudah. Tapi kalau dengan berkat Nabi kita, ya lah, orang munafik ini kan di dalam hehehe, di luar bungul sidin tu jar. Munafik ngarannya itu. Hah? Bah, pawau ja pian kaya apa haja. Tapi dia bila betamuan ketawa anu aja. Tapi bila sudah nang di luar, uma, inya aja disambati, paguruannya disambati, bintuhanya disambatinya misalnya. Padahal napa ya, di hadapan makan takumpul aja. Nah, itu hati-hati itu munafik ngarannya. Di hatinya tuh ada munafik. Balain, kaya apa supaya kita sama di luar lawan di dalam tuh nah. Sama cinta, dasar bujur cinta. Benci, benci jua ai. Nah, ini rahmat bagi orang munafik itu, ujar ulama, adalah aman daripada pembunuhan. Artinya inya tuh kada dibunuh kaya itu nah. Wa rahmatun lil kafir, bang. Orang kafir dapat rahmat jua kah dengan sabab Nabi? Dapat jua. Bi ta'khiril azab, dengan didudiakannya diazab. Orang nang nakal-nakal, nang kada beiman, kada beislam tuh, itu musuh Allah Ta'ala, sarik, manantang lawan Tuhan ngarannya. Tapi langsung lah, kada. Kalau misalnya bila kada sembahyang, misalnya itulah kada parajakian, kada. Kalau bilanya orang misalnya nang kada beiman macam-macam itu, pina sakit hidupnya, malarat banar, kada, bahkan nyaman lagi diberi Tuhan. Nah, apa? Ad-dunya sijnul mu'min wal jannatu lil kafir. Ujar Nabi kita, dunia ini penjara bagi orang beriman dan surga bagi orang kafir. Itu Nabi memadahi. Artinya mun kita melihat orang kafir tuh lah pina nyaman aja, itu memang surganya dalam dunia ini sudah. Tapi di sana kada dapat surga lagi sudah. Seapa pang lawasnya kita, 100 tahun paling lawas kita nih umur panjang ya lah. Paling lawas tuh, apalagi nang gawian nang sudah mulai ini batuk-batuk, sudah huban mulai tumbuhan, sudah sedikit-dikit menggigil karena angin malayang-layang sudah. Itu jangan berharap panjang umur lagi sudah. Itu alamat sudah. Mulai sudah sarwa ini sudah. Masih ai kada sembahyang, masih ai pina kisah wani, kisah jagau macam-macam. Kalau kada disambahyangi orang. Kalau napa ngarannya nih, di dunia satumat aja. Satumat aja kita nih nyaman, ada jua sakitnya. Ad-dunya darul balwa, dunia ini bala barataan itu aja. Nah, wal akhiratu darul jaza, akhirat itu balasan. Jadi mun orang beiman nih sakit misalnya, itu wajar aja. Kenapa yuk penjara. Arti penjara itu kada nyaman di sini. Ada aja masalah. Padahal sudah sembahyang, kemudian sudah ini, sudah ini, sudah ini. Wah, itulah kaina pian di sana nyaman. Bila sudah meninggal kita, kita percaya banar lawan surga neraka tuh, percaya banar karena itu rukun iman ya lah, percaya kepada hari atau pembalasan tuh. Pacang dibalas kita imbah sudah meninggal, langsung dinampakakan Tuhan. Tuh, ya Tuhan, rumah ikam, tuh kabun ikam, tuh nang saluas itu kah Tuhan. Iya, pun ikam barataan. Hilang. Adalah marasa lagi sakit dalam dunia tuh semalam. Imbah malihat tampaian-tampaian tadi nih, imbah malihat nampak-nampak balasan-balasan tadi, ingat kah jar Tuhan lagi ikam lawan nang sakit dalam dunia, kada bakisah nang mangaluh, kada suah makan daging, kada kawa makan bakso, kada kawa ini ulun tuh, macam-macam tuh. Ingat kah lagi? Kada lagi jar. Imbah malihat balasannya, jahnya belum masuk lagi. Sudah hilang, sudah memori nang kada bagus kita waktu dalam dunia tadi tuh. Nang kita bahiri kadang-kadang urang nyaman, masya Allah nyamannya si anu, aku ni kayapa nah kaya ini aja. Padahal sudah jua sembahyang duha tu bilang delapan rakaat sudah. Ya cuma kaya itu, kaya itu pang hidup sudah aja. Imbah sudah malihat balasannya kena di hari kiamat tuh. Bukan hari kiamat, imbah malihat kita meninggal dunia, tuh jar Tuhan tempat ikam. Nang seluas itu ke ampun ulun. Itu tuh bukan itu sebuting, itu hanya sebuting, belum lagi nang lainnya lagi. Bidadarinya mangawai-ngawai, cepati ke kamar, ke kamar sudah cepati jar. Nah, lajui sini, lajui sini jar. Nah, mangawai sudah inya sudah cepati, jangan ulun ampun pian, ulun ampun pian jua ka ai. Berapa? 11.000 bini kita tuh. Bah, kada kabutuhan lagi tu pang sudah. Iyalah, nah di akhirat nah, kada ada sembahyang lagi di situ jar. Nah, barataan mangakui tu laki itu punya ampun ulun, ampun pian, ampun pian, ampun pian jua barataan. Ah, jar Tuhan, adakah lagi mana sakit ikam, adakah merasa sakit lagi? Dada lagi ulun jar. Nyaman, hanya melihat belum masuk lagi. Nah, itu surga Allah Ta'ala tuh. Jadi kita kada usah mahiri urang, kada usah macam-macam, mau kaya apa ulun, kaya apa ulun. Usah, insya Allah asal pian zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, kewajiban terutama, tambahi pulang nang duduk nang kaya ini nah. Duduk di majlis nang ini manambahi derajat kita, manambahi derajat kita di akhirat. Nah, jaka rumah urang tu satingkat, kita dua tingkat paling kada. Nah, urang rumah kada bisi TV, kita bisi TV ganal banar tu kena. Nah, nang sunah-sunah ni manambahi parabut jar ulama tu. Kalau nang wajib tu surga tu menukari, kita menukar tanah sudah, nukar surganya. Tapi handak bisi lamari, handak bisi perabot, handak bisi nang nyaman jua tu. Kena kita melihat ke bawah, melihat ke atas, menyamannya buhan situ aja. Oh, kami ni bubuhan urang nang rajin sembahyang subuh. Jamaah situ kada usah sembahyang jar. Surga jua, cuma di bawah. Handak naik ke atas kada kawa. Kada kawa. Nah, jadi tapi ada ujar ulama telah surga nang buhan nabi-nabi tapi bisa diilangi ada urang lain pada nabi nang boleh bersilaturahim ke situ dan boleh pulang menikmati kenikmatan itu, yaitu urang nang dermawan. Urang nang murahan itu inya kawa bulak-balik ke kamar bubuhan nabi-nabi dan dipersilahkan menikmati kenikmatan apa nang dimiliki oleh para nabi-nabi. Nah, hakaza wa hakaza wa hakaza. Nah, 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 aja. Lain menyumbang nang gasan karaoke itu lain. Ini lain, ini nang baik-baik. Nang baik-baik itu kena inya nah, bulak-balik. Ke mana pian? Aku handak Nabi Yunus, oh Nabi Muhammad ya. Umpat nah. Oh, dah, situ, situ pemalar. Itu aja. Bayari sacangkir aja bepikir, kada suah lagi. Nah, salamatan hintalu bala ampat gitu tuh. Nah, betutunjulan lo dual kibir handak basalamatan alih banar padahal duit ada aja. Kada kawa kisah sakit tu pang, kisah kada baduit tarus. Misalnya tuh nang kaya itu tuh, tu kada kawa batamu nang handak bulak-balik, bulak-balik lawan nabi-nabi itu kada kawa itu. Itu takumpul nang bubuhan anu masjid sebelah aja itu tuh. Terus kemudian, nah, urang kafir ini dapat rahmat jua. Apa rahmatnya? Yaitu ditaakhirkan daripada azab. Artinya, inya tuh kada diazab dalam dunia, nyaman aja. Itu rahmat jua ngarannya. Jakanya lain nabi kita pian, oh, Nabi Musa, zaman Nabi Musa seketika itu jua dapat azab sudah. Seketika itu jua. Bila buhan Nabi Musa telah umat-umatnya ni badusta, bisa sehari kada marasai nikmat makanan, kada makan, disuap enggak. Kenapa nih? Saku ada salah. Coba batakun lawan Nabi, napa yo? Kan badusta kalau malam tadi aja. Nggih ya aja. Nah, istighfarnya kada kawa makan seharian dahulu. Kita badusta kada badustaan tetap aja gancang makan. Suah kah diazab langsung sariawan anu, tamamah gigi gen jarang kita, padahal muntung badusta tarus. Muntung nyambati urang aja tapi nah kok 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 dimakan aja tarus. Jakanya di zaman nabi-nabi dahulu kita bisa bibir pacahan sudah. Langsung disiksa oleh Allah Ta'ala. Sekadar dosanya tuh seapa. Amun urang bazinah malamnya, subuhnya batulisan sudah. Ini laki-laki malam tadi ka Pal 17 itu, ka Ambalat. Langsung aja lagi sidang urang, apa hukumannya? Kita kada tahu, saban malam manjablay ya kada tahu jua. Tatap aja dapat, di situ dapat, nang bini mambari pulang dua kali dapat. Nah, itu cuma hati-hati, jangan merasa aman orang seperti itu. Tetap ada catatannya. Bilanya kada beristighfar, kada minta ampun lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada menemui kena. Menemui azabnya pasti sudah. Ada hari pembalasan tuh. Nah, ini untungnya kita dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan dapat rahmat Allah Ta'ala barataan. Nah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Hanya saja aku diutus, ujar Nabi, untuk menyempurnakan akhlak-akhlak, supaya akhlak kita ini bagus. Nah, ya jua mun kita sudah beilmu, nang asalnya panyarikan, wahini ampih sudah. Panyabar, nang asalnya pamalar, wahini mau haja keluar dua titik, satitik, dua titik misalnya. Ada haja sudah nah, mau jua. Nang asalnya nang macam-macam, nang parajuan, wahini ampih sudah. Kenapa yo? Itu akhlak nang dilajarakan Nabi. Jangan sampai kita, hal yastawil ladzi ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Kada sama jar Tuhan, urang beilmu, kada beilmu tu balain. Balain, pakaiannya ja lain, ya Allah. Pakaian ja lain. Nah, jadi Nabi kita ni menyempurna akhlak. Bila kita ni berakhlak sebagaimana akhlak Nabi, biar sedikit ha, biar sebuting ha, biar tiga buting ha, misalnya tunggal dikitan kita baniat handak maamalakan, menyenangkan Nabi Muhammad, maka Allah akan senangan kita di hari kiamat jua. Sabuting kah, dua buting kah. Kada usah kita mahading, wah, main pina bagamis wahini lah ja, wes, wes, wes ja. Disambati urang bagamis, jangan, jangan supan-supan. Gamisnya nukar ya, belum tapakai-pakai lagi. Pakai, niatnya mengamalkan sunnah. Ya lah, hari Jumat baju putih, sunnah. Cuma basalawar pang di dalam kina baguyangan pulang di bawah. Wa qala, "Lamma khalaqallahu Adama ahbatani fi sulbihi ilal ardi wa ja'alani fi sulbi Nuh fis safinah." Ujar Nabi ini, manakala Allah menciptakan Nabi Adam, Allah turunkan aku di dalam sulbinya. Jadi Allah andak Nabi kita ni di dalam sulbi Nabi Adam. Ilal ardi, sampai Nabi kita, sampai Nabi Adam ka bumi, umpat tarus Nabi Muhammad tuh di dalam awak Nabi Adam nih. Wa ja'alani fi sulbi Nuh, kemudian pulang imbah meninggal Nabi Adam nih, diandak Tuhan pulang, aku nih jar Nabi di mana? Di dalam sulbi Nabi Nuh, fis safinah, di dalam kapal. Sehingga Nabi selamat tarus nih, selamat umpat tarus. Wa qazafa bi fin nari fi sulbi Ibrahim, kemudian ketika Nabi Ibrahim dilempar ke dalam api Raja Namrus, umpat jua sehingga api menjadi dingin. Nabi Isa, Nabi Nuh selamat di kapal karena tabawa Nabi. Nabi Nuh selamat kenapa? Dalam kapal nih. Nah, ada nih nah, nang benda nang harus diselamatkan. Jaka kita tuh lah membawa nang benda rahasia nih. Nah, kaya apa aja caranya selamat tuh nyata. Sampai ke Nabi Ibrahim pulang umpat jua sehingga api jadi dingin. Nah, berapa bulan ja Nabi Ibrahim nih, anu nih napa, buhan Raja Namrus nih maulah api. Api di bawah nih, kena di atas diulah tempat nang gasan nang kursi, ada diandaki kursi. Nah, cuma kaya apa, coba kaya apa, diandak di situ. Sakalinya dingin, api nih kun apa? Kunu bardan wa salaman ala Ibrahim. Jadilah anu, engkau dingin, selamatkan Ibrahim. Ujar anu nih, ujar apa ngarannya? Ujar Tuhan nih, dingin nah. Gigil Nabi Ibrahim, sakali sudah apinya mati sudah, buka-buka periksa, duduk di kursi orangnya masih. Kenapa yo? Di situ ada nurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah. Summa lam yazal yantaqilu, yanqilu fil aslab al-karimah, kemudian senantiasa turun, turun, turun ke nabi-nabi, turun sampai kepada ila arhamit tahirah, sampai kepada rahim-rahim nang suci. Jadi andaknya nur Nabi Muhammad itu urang barasih barataan. Hatta akhrajani baina abawayya, sehingga Allah keluarkan aku di antara dua abah mamaku, jar sidin, lam yaltaqiya ala sifahin qat, sedikit pun kada batamuan aku lawan bubuhan pelacur-pelacur. Maksudnya, rohku ini, nurku ini, jar Nabi kita, kadada diandak Tuhan bubuhan pelacur tuh kadada. Semuanya orang-orang baik barataan. Nah, mama sidin, datu sidin, kai sidin, makanya keturunan Nabi ini keturunan orang-orang baik barataan. Ya. Kadada bubuhan urang-urang jablay itu kadada. Kada masuk di situ. Padahal nang mahandaki Sayyidina Abdullah ini pian macam-macam, kabungasan Sayyidina Abdullah, nah, abah Nabi kita nih. Ya, itu dari kita dikisahkan sudah, bukan hanya buhan jablay aja, katuju urang-urang nang bagus gan turun bila abah Nabi kita lewat di jalan, itu mun buhan wanita malam nih, ya sini, sini, gratis, gratis, gratis. Kayak itu barataan sudah. Nang kada suah turun gan malihat handak jua. Nah, itu. Cuma Allah Ta'ala kada memberi kada sembarangan lawan Siti Aminah itu. Itu diantaranya apa ngarannya tuh, kelebihan Nabi kita tuh, bahwasanya luar biasa daripada nabi-nabi, dan semua nabi-nabi dengan membawa nur tadi selamat barataan. Kita maambil sebuting misalnya, apalagi banyak. Kan sifat kita, akhlak kita macam-macam, makinnya ai lagi. Fid daraini, dunia akhirat jar Nabi kita. Kemudian waqala u'titu khamsan, aku dibari jar Nabi kita lima. Wa fi ba'diha sittan, aku dibari Tuhan lima, lam yu'tahunna, kada dibari nang lima tadi, nabiyyun qabli, nabi sebelum aku. Ini aku aja dibari, nang lain kada dibari jar Nabi kita. Nah. Nusirtu birru'bi masiratu syahrin. Ditolongi aku dengan rasa takut perjalanan sebulan. Maksudnya apa? Ketika Nabi kita nih lah, misalnya nih, musuh di Samarinda, ya kalo, Nabi di sini. Perjalanan mulai sini ke Samarinda tuh misalnya bahari sebulan. Sampai Samarinda itu musuh tadi takutan sudah. Padahal perjalanan sebulan lagi sampai lawan Nabi. Sudah, kayapa jadi kada kita menyerbu? Jadi kada ini, aku takutan banar kayapa ini. Nah, sudah takutan sudah. Belum bertemu Nabi lagi. Maka Nabi kita ini ya, di dalam tarikh disebutkan, bila hendak berperang tuh Nabi pasti badahulu, badahulu sudah datang. Ka Uhud badahulu, ka Badar badahulu, ka tempat perang perjanjian, misalnya perjanjian kita di Sungai Tabuk, ya. Misalnya tuh sebelum hari Ahad, misalnya hari Ahad, hari Jumat tuh Nabi datang sudah. Musuh nih kaina belum datang lagi. Hari ditentukan hanyar datang. Jadi makanya Nabi tuh sempat nama ikam-ikam sini lah, jangan balik alih lah, ini sumur tungguin di banyu kita di sini nih. Jadi musuh-musuh tadi itu tuh kada dapat banyu lagi sudah, kada dapat perlindungan. Kenapa ya? Tadudi datang. Ya, bila masbuk tuh ya tadudi tarus ai. Ya lah, lalain lawan urang nang songsong ya lah. Nih, nang di muka nih batalam nasinya ya. Kalau nang sini ada pulang nasi samin, sabalah tuh nasi goreng ai lagi sudah. Lain derajat-derajat kita beribadah nih. Ini Nabi kita ditolongi, ditolongi oleh Allah Ta'ala. Musuh tuh takutan dalam jarak sebulan. Hanyar jaka ke sini kemana sebulan tuh leh, Malaysia takutan deh orang deh. Belum menghadapi lagi lawan kekuatan sahabat Nabi kan satu melawan 100 leh asalnya gitu lah. Mun 10 surangan dia menghadapi. Ada musuh nih takutan mati, handak dapat nang warisan wan dapat harta ganimah. Tapi kalau sahabat nih berperang tuh memang mencari mati, mencari mati sudah. Doakan aku lah, mudahan aku mati syahid lah. Jar sikunya aku gin doakan jua. Mun kita mudahan doakan aku selamat lah, mudahan selamat lah. Nyaman macam-macam ai. Hah? Ya itu pang keimanan tuh lawan buhan sahabat tuh luar biasa. Keimanan buhannya tuh, keimanan kita nih mun kawa mundur-mundur aja dulu. Mun kawa situ aja gan ya sorang kaina aja. Ya kayak tetap kita sudah. Satu. Wa ju'ilat lil ardu masjida, kemudian dijadikan bagiku bumi ini masjid, wa tahura, dan suci pulang. Fa ayyuma rajulin min ummati adrakathu shalah falyusalli, falyusalli. Siapa saja nang batamuan daripada umatku inilah batamuan sembahyang jar Nabi, di mana haja sembahyang. Karena bumi ini suci. Jadi masjid barataan. Nah, itu kalau urang umat badahulu itu nya kada boleh sembahyang kecuali di gereja, kecuali di mana, di vihara misalnya kawa ini tuh. Buhan ya Majusi itu ada tempatnya, bila kada sampai ke situ kada boleh sembahyang. Kita di mana aja sembahyang. Seandainya kita hendak tuh nang mahir ke Kalteng tuh kada tatamu masjid, dia maampar pinggir jalan misalnya. Allahu Akbar. Boleh lah sembahyang situ. Boleh banar di situ. Di halaman urang kah di mana kah boleh aja. Amun di zaman umat-umat bahari itu jar Nabi kita napa? Kada boleh sembarangan, harus di masjid, harus di tempatnya ada. Kada boleh sembarangan. Tapi kita di mana aja tuh. Nah, ya tuh kadang-kadang kita nih ya tadi untungnya tuh masih parak ya lah. Amun kada parak nih satangah sapal ka dua pal ya sampai yang di rumah lagi sudah. Ya guru boleh ya kalau di rumah aja. Suci kalau aja ya, cuma ya itu pang pahalanya kurang itu nah. Nah, pahalanya kurang, upahnya tuh kurang. Nah, jadi dua. Kemudian wa uhillat lil ghanaim walam tahil lin nabiyyin qabli. Dan dihalalkan bagiku harta ganimah dan kada halal kepada nabi sebelum aku. Artinya apa? Ganimah-ganimah itu harta rampasan perang. Itu di zaman Nabi kita, bila sudah nang musuh ini kan membawa unta, membawa emas, macamnya, barataan dibawa orang berperang tuh. Napa jadi dibawa tuh? Bini kan dibawa jua, anak kan dibawa jua, sarumahan, supaya mendukung. Satu, yang kedua supaya kita nang berperang bersemangat. Sebab kenapa ya? Bila aku kalah, bila saat aku mati, oh anakku diambil orang, oh biniku, hartaku habis. Jadi samati-matinya tuh pang melawan musuh sudah. Tapi bila inya kalah, parayam dah barataan. Dapat urang. Nah, itu halal barataan. Bini urang tadi tuh, Halal gasan kita. Wah, balima mambawa bini. Jadi jar bini di rumah, siapa pulang balima nih jar. Maka saban hari umpat perang tarus. Nah, tapi kada masalah itu. Itu para sahabat kalau misalnya, eh kada boleh, kadada nang kaya itu. Karena Nabi mahalalakan sudah. Tapi hasil daripada sudah ditunjuk oleh panglima. Nah, ikam nih, ikam ini, ikam bakuda kadada, inggih, berarti dua ikam dapat. Nah, bulik macam-macam, balenggang, awang bulik lagi sudah. Ikam bajalan katanya, bajalan saikung aja dapat ya. Nah, itunya mah sesuai bagiannya, bila banyak keluar modal mah, apalagi nang membunuh musuh banyak, 70 di hadapan saurang. Nah, itu harta-harta musuh nang perangnya, karisnya segala macam-macam tuh, udah siapa nang membunuh itu, itu bonus sudah. Kemudian ditambah harta ganimah pulang, tak banyak dapat itu. Balima bawa bini nah, bah. Ya bini di rumah, ampih gin berperang sudah jar. Nah, adalah nang kaya itulah. Kadada para sahabat tuh semuanya disuruh bini keluar masuk jua. Bahkan bini-bini mereka pun umpat jua berperang. Kenapa ya? Ya tadi tuh pang mencari banar nang ngarannya mati syahid tuh nah. Ngalih pian mencari mati syahid dan nggak ada ke Palestina dahulu. Nah, kita ada mati syahid itu nuntut ilmu, menuntut ilmu nih meninggal mati syahid jar Nabi. Tapi jangan pang mati dulu ya hidupan dulu. Nah, yang mudahan panjang umur barataan itu. Nah, jadi halal barataan. Dahulu kada halal. Dahulu bila sudah berperang, kumpulakan harta ganimahnya, Nabi berdoa kena, "Ya Allah, terimalah peperangan kami ini ya Allah. Ini nah hartanya nah musuh pun musuh nah." Kada lawas, brr, ya api hangus langsung hangit. Kada apa-apa, bulikan kada bawa apa-apa. "Ya Allah, terimalah peperangan kami ini ya Allah ya." Kada mau hangus. Ya Allah, jadi jar Tuhan, "Hei Nabi, tu ada nang pengkhianat itu, ada nang menyimpan bedahulu tu, ada pengkhianat di situ tu." "Adakah?" jar Nabi. "Oh, kada kaya itu. Siapa nang basalaman, nah basalaman tajarikit kena tangannya itu tu nang bubuhan kumping itu tu nang maambil bedahulu tu." Sadi salami lawan nabi-nabi, ada jua kapalanya nah basalam, nah tajarikit, nah berarti anak buah ikam cari. Nah, beda. Ya, udah. Bah diunjuk kapala nih mahkota sakalinya, mahkota nang kaya apa, kaya ganal nah, mahkota raja itu nang diambil bedahulu nah simpan, kan larang harganya. Imbah tu diunjuk, "Ya Allah, ini nah sudah dibulikakannya." Wuh, dia langsung hangus. Nah itu di zaman sebelum Nabi kita. Tapi mun kita ni berperang pian kan balik kena akhir zaman, kaya ini pulang hukumnya berlaku pulang asa nang diperangi ini orang-orang kafir. Amun mana tetangga sebelah bakalahi itu kada dapat warisan itu. Ini perang hakun dia mamagari rumah tinggi-tinggi, kada berawaan sudah. Kaya apa? Baik pindah aja maka rumah. Rumah saurang sudah, tetangga ni rumah saurang jua lain siwaan tuh, jaka manyiwa kawa pindah. Ini nah jalan dapur kaluar kada hakun batamuan lawan tetangga, nang higa pisang tajak paku lah, tajak papaci lah, macam-macam. Kenapa maka jalan sebelah? Muar aku lawan sebelah rumah tuh, musuhku tuh tahu lah aja. Rugi kita, rugi kita itu. Bahalus dunia. Kemudian terakhir, wa bu'istu ilan nasi kafah, kemudian diutus aku kepada seluruh manusia, wa utitu syafa'ah, dan aku diizini, diberi Tuhan syafaat. Artinya Nabi kita ini kena paling banyak memberikan syafaat. Nah, itu harapan kita, mudahan dapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ilmu kita diberkahi Allah Subhanahu wa taala, semakin hari kita semakin baik, dan mudah-mudahan apa yang kita niatkan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala barataan, selamat dunia wal akhir. Amin amin ya rabbal alamin. Istau sumakum.